Oke, kembali hadir di channel Ahmad Hidayah ya. Untuk kesempatan pagi hari ini, seperti biasa untuk perawatan burung merpati ya. Ini untuk pagi hari ini biasa dijemur. Oke, ini tambah satu lagi dapat bandangan ini ya. Ini bandangannya ini belebok juga ini. Oke, siap. Oke, seperti biasa dikasih selalu dikasih air Milagros ya buat burung merpati. Oke, ini dia. Tidak lupa untuk dikasih jagung ya. Oke, yang bandangan juga ini bandangannya lumayan bagus ini burung merpatinya. Oke, jangan lupa untuk klik tombol like, subscribe, share, dan komentarnya ya. Oke, terima kasih untuk kebersamaannya buat pagi hari ini dari Ahmad Hidayah Channel. Atur ucap terima kasih banyak. Selamat siang, selamat pagi. Oke, yang satu ini tinggal dijodohin ya ini ya.